Truck malkhung dojakni tolao kwlai thwikha khoroksa scooty mothornai. Patimung koktisal phungni jorao Aguli Sabroom National Highway ni Udaipur Bagma Forest Beat habatok bwskango. Patimungni ulono kharwi thangkha truck malkhung dojak khe. Koktisal phungni tem tem watio Aguli Sabroom National Highway o truck malkhung dojak khe scooty khungsano thutai rikha. Patimung patimani Udaipurni Bagma Forest habatok bwskango. Thwinaini mung Sumit Pal, nok Udaipurni Rajarbag amchaio. Patimungni ulono kharwi thangkha sut kwrwi khe malkhung mothornai Aguli bwkhak. Yang bwkhak patimung amchaini thanglaisu khlainairok nugwi koktwma horkha hor bwtharnairokno. Koktwma mankheno hor bwtharnairok phaiwi mang kwthwi khochaui Tepani Hangkhor sakhamnokni morgo riwi rohorkha. Koktwma mankheno thangwi soikha Bagma pharini naimwthangrokbo. Asalo patimung nuknai khoroksa amchaini borok sakha, truck malkhung belai dojak khe phai scooty no thutai rikha, yagulo kharwi thangkha Aguli bwkhak. মাছ বিক্রি করি, মাছ বিক্রি করে আইতে সময় দেখছি ট্রেনে একটা লুক করে দিছে। তো কাছে আইয়া দেখলাম যে এর গাড়ি মাইরে দিয়ে গেছে। একটা স্কুটির মধ্যে চালানো ছিল, পিছের চাক্কাটা গাড়িটার উপর, গাড়িটা এটার উপর দিয়ে গেছে, পিছের চাক্কাটা। কোন জায়গাতে এটা? এটা হইলো বাগমা ফরেস্ট অফিসের সামনে। Yang bwkhak kaisa mamla yago yachagwi patimungno twi rutumungo chengwi rikha rutuknani bagwi Bagma pharini naimwthangrok. Swarna Bhavan ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Sarodorbar ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtaini offer o norok kwbangma podre pod sokat tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Hambai.